Puas ci, ci ces ci ib tug loj no. Tus loj. Muab txiav los mas huv pab no tau mas. Tsev ntses no rog them yom. Txhob tuam ntses thiab tsis ib mas. Leeg wb qam hauv no tuaj. Ua mov. Dag de. Thiab ha. Cov ntses no yuav pom li. Bây giờ thì hiện tại thì đang lặn cá nhá. Đang xuống để kiểm tra xem có cá không. Khaij los pem no. Loj tas tas. Loj os. Saib lwm rau seb. Los lam koj dheev tuaj mas ntuj. Yog tuaj lawm hauv mas xav pom na. Hauv mas txaij sib zeem hauv mas. Tsam khiav os. Tawm, ua luaj ntawd twb tsis txawj mus ntses. Puas pom na? Pom thiab. Dej nkag pov ntseg. Koj tsis los siav. Nyob hauv ne. Pom kiag cas. Tau tuag. Muab tso kiag na. Yog los tus loj yeej muab tso kiag thiab. Es twb ua me xyum xyav saum nplaim dej ko ni. Loj na. Tso me coj tuag mas. Tseem yug yug hauv tej no. Pom tsis pom na. Tsis pom tas. Nqa dhab los rau tug coob tiag. Loj kawg ces. Plam thiab no. Tsam no maiv ntub tas kuv tsis. Ces loj li loj, coob li coob hauv. Koj ntshai ua daim iav no nyeem heev thiab. Kom hauv no ces pom khiav. Nqes tuaj kom coob. Tsis ua yus, peb kho kho nyob no ua cas ces peb muab tej pov tseg peb dhia tuaj ntag ho. Tus loj loj nyob tej no. Yam no ntsav tsi. Koj ntsia tsov, peb hu ntsia tsov. Muab riam los ho tub, rau phais thiab thiaj sai. Koj mas txaij cuag tsov. Yam no Puas ci, ci ces ci ib tug loj no. Tsis coob li ces hauv kiag xau no, ci xau no, hauv kiag no. Tsis tsw pem tuaj txog no. Nce tsis tau los? Koj nce tim tsob nej ko mus ne. Tsob nej cag ko na. No mas yog tsom pom hauv dej mas ntshe luaj yus nyob. Tes koj nce tau mus tho tau tiag cov ko na. Tus nram ko ne. Muab txiav los mas hu pab no tau mas. Rog. Ntuj puag nram ub tej neeg tsis tshua mus deb deb nrad yuav muaj zog os. Tib me tib kom npaum cas tus nyob qhov qub. Khiav tas na yom, khiav nce toj li taug tas. Cov me tsis pom, cov me coob tshaj. Yeej nyob hauv tsuas. Koj cov loj loj hauv yom. Cia li pom điện thoại.